Mkwezi fundi Abubakar Mnamdji, kaya ngasi wakati wahe ne yaumu Arafa. Rikandza ridjuwe tafsiri ne faida yahe yaumu Arafa. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، wandzani waridungao, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hama nde namna raishiya uka yaumu Arafa. Handani ilo kalima ikao ngilo na fasiri, wanazioni wonesa mirongozi mindji, uka e usiku unu zabari ndo wambwa yaumu Arafa. Ha? Na hama nde namna idjulihana uka yaumu Arafa, yo ndo usiku e mihadji wakoko bangweni Arafa. Hautekeleza, niyo yo handza uka nde mwezi shinda, hautekeleza nguzo nkuu, ikao ya hajj, hama nde namna ikao yo udjulihana, uka Mtrume haonesa, alayhi swalatu wassalam, uka الحج عرفة. Ye hajj ndo bangweni Arafa, ne maana apvo ndo uka haina mndru ufanyo hajj yatsuhundriha hu bangweni Arafa, rangu e mwezi, rangu wa dhuhuri, hata uhenyo rangu yahe alfajiri, yahe mwezi 10, ende ushende ntswaidi, eka mndru kadjahundriha hu bangweni Arafa, apvo yazoka, yapvo hajj yahe usiku wo kaidjakubaliwa, omwaha uwo, yapvo ngudjofanya amali za umra endzahe. Halafu, yaumu Arafa, ngarudjuwa uka, eza bari hindri wambwa yaumu Arafa, pvwana mirongozi mindji. Yambishihana uka wakati mbaba hatru Adam alayhi salam, yasiswa mbinguni, kisha ngaridjuwao yasiswa harumwa ye ardhwi, afwan. Halafu, watsambaliana katsudjuwa mahala hawa yaliyo, halafu idja uka usiku wa handani wakawonana, wakawonana pvanu bangweni Arafa, halafu miongoni mwa maana ngwao ka Arafa. Ha? Maana Arafa yaani udjulana. Ha? Halafu ndo usiku waka. Miyo na fasiri zindji ikao zo hambwa uhusu usiku. Almuhimu, ama usiku unu wo, wona ndrongoo zindji. Mana ngarudjuwao wala mihadji, ngwao bangweni Arafa. Ngwaombao ze dua, zaho ngazikubaliwao ni Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Bali Mwenyezi Mungu usiku unu, ye uswifu ndo, uvumbuwa ndo, wala ikao ndo wahundre bahati walo bangweni Arafa, hosoni mwe malaika. Mwenyezi Mungu wavumizo. Uka angalia zo ndo hangu tsawa wandjiliya, hula harumwa ntsana ntsa zaha ulemengu ndjiliya, likalima laho lo dzima, wambudiya, ngwambudiya Mungu, ngwanambudiya wamishe, likalima laho lo dzima, na mi ngamwambiro malaika hangu ka, eziumbe hangu wala, tsuwaghufiriliya emadhambi yahawo. Bali yambishana ka usiku unu, wo hambilwa kana mdjuhe ha uroha pvanu bangweni Arafa, mwende mwandise amali za nyumeni. Bimaana uka ngwahundranao ne maghfira ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Wao ndo uhusu wala ila mihadji. Maana ka usiku unu, emihadji hula yapvo, woka harumwa ibada za pvapvo na pvapvo. Mara ngwadjo wadjana la ilaha illallah. No uradi muhuu, udo uradi muhuu. Reka ndo walo mihadji, reka na sirilo hunu, uhusiana nu harumwa usiku unu, nda hula wandru, udo udjana uradi unu haku لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Mana ngiyo na hadithi ya Mtrume, yaonesa ka أفضل ما قلته أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Halafu ndo uradi muhuu, wandru uhusiana nu, rasirilo hunu, rwalo hula, rwalo hula. Halafu ngarudjo hundra ka, wala ikao kwadjahundre bahati, uka ubangweni Arafa, usiku wa leo unu, sha ngapvo ndrongoo nkuu ikao wandru wahantsiziwa yo uhusiana niyo huifanya, ili wandru warende wakane he namna walo hula, walo harumwa maghfira, na ndrongoo ndjema pvatsu, si ratsundra ebahati uka ubangweni Arafa, usiku wa leo inu, sha rihantsiziwa ndrongoo, nunda hula ukatsumuni. Ha, niyo Mtrume swallallahu alayhi wasallam, haonesa madama hauzisiwa, ma سئل صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم عرفة. Hauzisiwa ufunga usiku wa yaumu Arafa inu. Nondo usiku emihadji walo bangweni Arafa. Sha ndo kadjamba ndo ufunga emwezi shenda ya Dhulhijja. Sha hau kadjauzisiwa ufunga emwezi shenda ya Dhulhijja. Sha hauzisiwa عن صوم يوم عرفة. Ufunga yaumu Arafa. Yaani apvo halafu haudjibu uka ena mndru hundra bahati ufunga usiku unu, تكفر السنة الماضية والباقية. Ngekao sababu, mndru hasamihilwa maaswi yaho omwaha wapvira, na no mwaha ikao ndo udjao. Yaani apvo, siyo ibada nkuu haku, kula mndru hundra ne bahati, uka miongoni mwa wandru walo harumwa tsumu, harumwa usiku wa leo unu, unu nde yaumu Arafa. Yo bila shaka mwanadamu Islam, yo djuwa ka uka harumwa tsumu basi. Sha haina amali ndjema za satse, mamra asome Qur'ani, yasome nyiradi, yajazize zindji, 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 yatasadaki, yafanye zindji harumwa usiku unu, ili ujaziza harumwa ze ntsiku 10. Mana ntsi inu uyo yaumu Arafa sha ngiyo harumwa ze ntsiku 10. Ikao zatrilwa pupva ndrongoo ni Mtrume swallallahu alaihi wasallam, yaonesa ka zile ze ntsiku ikao, amali ndjema ifanyao. Kapvatsi ntsiku zilolanao ne ze thawabu zihundrao, oliho nde ze ntsiku zinu. Ha, ama nde namna ilo na hadithi ya Mtrume aonesa hili, amba, "ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام." Kapvatsi ntsiku, ikao ze amali ndjema ndjema, ze amali ndjema zona thawabu zindji usoni mwa Mungu, oliho ndo ze amali wazifanya harumwa ho ze ntsiku zinu. Maswahaba wauza, "ولا الجهاد في سبيل الله؟" Hata wala wane jihadi ya Rasulallah? Mtrume amba, "ولا الجهاد في سبيل الله." Hata wala wane jihadi fi sabilillah, "إلا رجل", badi mndru, ikao haka hwenda mwe jihadi, "خرج بنفسه وماله", bala ze mali zahe ne nafsi yahahe, "ولم يرجع من ذلك بشيء." Hende, kadjaredjei na mbapvi, bimaana hende hafu shahidi. Yapvo yo ngerunika ka, wala mfano hende harumwa haji, hende harumwa jihadi. Sha haredjei, mndru mwenye ufanya amali ndjema harumwa o ze ntsiku zinu, ze thawabu zahe ngizo zindji rahana mndru. Almuhimu ka, sha ndo hima harumwa yaumu Arafa, hama nde namna raonesa, uka unu usiku muhimu hakuu, hakuu, ikao, alhamdulillah, ngarihimidia no shukuru Mwenyezi Mungu, mana mndru aelewa, yapvo haina mndru andzo ze thawabu bila shaka, yapvo ndo ufunga usiku wa leo, yo ketsina hata shaka. Ndo ufunga e siku hali wandru kwadjaka udo djuwa. Uka mi hadji ngiyo, hari, hari, sha leo inu hata telefoni yaho ngo bungo ono. Ke mi hadji sa ila ngo ubangwe na Arafa. Yapvo kapvatsi ndrongoo za tsatsa, wala mndru akentsi ado ambilwa détail nyindji, yaani usiku wa hundra ne ze thawabu, inu raonesa pvanu, ndo ufunga usiku, mi hadji walo ubangwe na Arafa, ruona ukatsa wala ngwao ubangwe na Arafa, hali, olio ndapvasa technology namna ikao ndo endelea, halafu bila shaka wandru ze thawabu, yapvo nde heli yo ndo ufunga usiku wa leo. Mungu djo ridjaanlia, inshallah, ike miongoni mwa wandru ikao udunga uhisha ila sunna ya Mtrume swallallahu alaihi wasallam, mana walo mi hadji hula, okwafungu, sha ufunga wanda sirilo hunu, mana usiku unu Mtrume hanu madji, ubangwe na Arafa o mtsana, ili yaonese wandru ka katsi tsumuni, ngono sha wao, ze ibada zao zo zindrwadji, ze thawabu zao zindrwadji, sisi pvatsu, sisi ritso harumwa, ndo rutadjuwa rifunge tsumu, inde mana ka inu tsumu muhimu, baishe uka sha yo muhimu, ula wandru ushadidiza, washeleziza, o malahoni, wandru washe, wandru, ili wandru waendelee na uka harumwa ze ibada nyi tukufu zinu. Mungu djo rinike tawfiki yahe, ike miongoni mwenye ka ufanya amali ndjema, zikubaliwa usoni mwahe, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Marahaba mendji, ustadh.